A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndo wuov Tin Deic Douh nyei jauv-louc orqc. Mbuo gorngv taux dongh Saalaa guei seix liuz, nqa'haav mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, mienh buatc mbuo nyei mbingh-dorn, mv baac mbuo buatc benx mba'nziu gorn. Naaiv se benx waac-puix yaac benx deix waac-beiv. Gorngv taux fu'jueiv naaic ninh mbuo gorngv, mv gunv fu'jueiv nyienz nyei fai ziangh daaih baeqc fai jieqv, nzueic nyei fai mv nzueic, mv baac mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh naaic, hnangv deix nor yaac baac mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv nzueic, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv ziangh horngh. Hnangv haaix nor yaac baac mienh buatc mbuo nyei mv ziangh horngh, mienh buatc mbuo nyei haaix jangx maiv nzueic, mv baac mbuo ganh buatc mbuo nyei nzueic nyei, mbuo hnamv nyei. Mba'nziu gorn se bun cing gorngv dongh mbuo hnamv jiex wuov dauh wuov. Weic naaiv mv gunv mienh buatc mbuo nyei nyienz, buatc mbuo nyei se haaix jangx hnangv mbing nor, mv baac mbuo ganh zoux diex zoux maac nyei mienh, mbuo nyei gu'nguaaz se benx mbuo nyei mba'nziu gorn. Naaiv se benx mbuo Mienh nyei waac orqc. Mienh buatc benx mbing-dorn, mv baac mbuo buatc benx mbuo ganh nyei mba'nziu gorn orqc. Naaiv se mbuo Mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv dongh benx Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv fungx ndoqc Dorn daaih njoux yie. Ziouv nyei zingh en caux hnamv Ziouv maaih bun yie. Yie duqv zipv bieqc, yie gengh maaih baengh orn. O Tin-Hungh, Njoux Ziouv daaih tengx guangc zuiz. Yie gengh maiv puix, maiv horpc duqv zipv zingh en. Yie gengh hnyouv waaic, yie maaih zuiz yiem yie maengx. Njoux Ziouv yaac laengz gorngv yie benx fu'jueiv. O Tin-Hungh, Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. Maiv gamh nziex maiv zuqc diev bun mienh hoic. Tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. O Tin-Hungh, Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. Maiv gamh nziex maiv zuqc diev bun mienh hoic. Tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemc gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemc gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mv nzunc mbuo gorngv taux yiem Saalaa jiex seix liuz nqa'haav mangc gaax, Apc^laa^ham caux ninh nyei dorn, I^sakc nyei seix zeiv ninh mbuo hnangv haaix nor yiem. Ging-Sou gorngv taux Saalaa guei seix liuz, Apc^laa^ham za'gengh nzauh duqv kouv haic, za'gengh nyiemv, yaac lorz dorngx daaih zaangc ninh nyei m'sieqv dorn. Yiem wuov nyei mienh a'hneiv yaac hnamv yaac taaih Apc^laa^ham. Ninh mbuo gorngv ziang wuov baeqc baeqc bun Apc^laa^ham zaangc ninh nyei auv, ziang wuov baeqc baeqc bun ndau ninh zoux zouv-gemh. Mv baac Apc^laa^ham benx yietc dauh butv-zoih mienh. Longc jienv jiex ninh maiv daan butv-zoih mienh hnangv, ninh yaac benx yietc dauh dongh waac hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Ninh maaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maaih Tin-Hungh nyei fuqv, ninh yaac maaih Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv gunv mienh oix baeqc baeqc bun ninh, mv baac ninh gorngv tov wuov deix maaic bun ninh. Gorngv gauh lauh nyei wuov deix mienh cingx daaih laengz maaic bun ninh. Ninh maaiz nyei ziangh hoc ninh yaac maiv zatv mienh nyei jaax-zinh. Ninh yaac mv jamv mienh nyei jaax. Ninh heuc wuov deix mienh, Meih mbuo maaic bun ga'nyiec nyei mienh hnangv haaix nor maaic, mbuo gunv hnangv wuov nor maaic bun yie duqv nyei. Mbuo gunv maaic buangv meih mbuo nyei jaax, maiv dungx bun gauh zaanc. Mienh muoz-doic, dongh mv norm dorngx mbuo dorh daaih longc duqv nyei weic zuqc mbuo mienh se gorngv mbuo maaiz ga'naaiv, mbuo hnangv haaix nor gorngv? Mbuo nzengc-nzengc mingh zatv mienh nyei jaax-zinh zeiz nyei saah? Mbuo nzengc-nzengc jienh mingh jamv mienh nyei jaax. Mienh gorngv daaih mbuoqc naaiv, mv baac yie aengx oix bun ninh gauh aiv naaiv. Hnangv haaix nor gorngv yaac duqv nyei, gorngv taux bun mienh njiec taux bun mbuo. Mv njiec camv yaac njiec zoqc nor mbuo haiz haaix jangx mbuo duqv gauh zaanc, mbuo gauh a'hneiv. Mv baac Apc^laa^ham benx yietc dauh dongh waac ninh maiv maaih hnyouv zatv mienh. Ninh mingh yiem mienh nyei dorngx, mienh hnamv ninh, taaih ninh. Mv baac ih zanc mbuo buatc gorngv taux ziangh hoc ninh qiemx zuqc longc nyei ndau-touv, ninh yaac mv bangc mienh hnamv ninh, mienh a'hneiv ninh, mienh taaih ninh, ninh ziouc bangc naaiv niouv mienh, ninh maiv zeiz hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo nyei hnyouv yaac oix zuqc benx naaiv nyungc hnyouv. Mbuo mv bangc mienh hnyouv mau, maiv bangc mienh hnyouv longx, maiv bangc mienh hnamv yie, a'hneiv yie, bungx hnyouv yie, yie ziouc pienx mienh, fai yie ziouc bangc naaiv niouv mienh. Mbuo maaih Ziouv nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, jangx taux mienh, jangx taux mbuo. Liuz, maiv daan ninh maiv mueic jieqv, ninh zoux nyei sic bun cing gorngv maaih Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Liuz nqa'haav hingv dongh ninh zoux nyei sic se dongh naaiv. Ninh maaiz zouv-gemh. Liuz taux nqa'haav mbuo buatc gorngv taux ninh guei seix nyei ziangh hoc, ninh nyei dorn yaac dorh ninh daaih zaangc naaiv, mbaih jienv ninh nyei auv. Mv zuqc maaih dorngx nzaeng. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux naaiv mbuo ganh mangc gaax, mbuo buangh jiex nyei fai, fai buatc jiex nyei fai. Maaih deix ziangh hoc hnangv jangx beiv gorngv yie caux yietc laanh mienh za'gengh longx haic benx kuv doic, laanh bungx hnyouv laanh, meih tengx yie, yie tengx meih. Ih zanc mbuo horpc hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo nyei seix zeiv mbuo longx nyei ziangh hoc, yie maaih haaix nyungc yie baeqc baeqc bun meih. Maaih deix mienh laengz bun ndau meih gomv biauv. Dauh baav mienh se gorngv yiem nitv wuov leiz-baaix dorngh fatv, ninh mbuo laengz bun ninh mbuo nyei ndau gomv leiz-baaix tangh. Ninh mbuo gorngv ziong wuov baeqc baeqc bun. Se gorngv mbuo jiu-baang mienh kungx mangc gorngv naaiv baeqc baeqc duqv nyei ga'naaiv se longx haic, mbuo gaanv deix zorqv daaih benx mbuo nyei buonc. Nqa'haav hingv se gorngv mbuo nyei seix fai yie gorngv taux beiv hnangv yie orqc, Se gorngv yie jiex seix liuz, yie nyei fu'jueiv caux yie nyei doic nyei fu'jueiv, ninh mbuo za'gengh hnangv mbuo i dauh nor zuoqc nyei fai? Ninh mbuo i dauh za'gengh meih bungx hnyouv yie, yie bungx hnyouv meih, yietc liuz hnangv zinh ndaangc yie caux mv nyei kuv doic nor fai? Maiv haih hnangv nor zeiz nyei saah? Mbuo nyei seix jiex liuz norm nzunc fu'jueiv, ninh mbuo haih nzaeng aqv. Naaiv benx nyei maa nyei ndau, naaiv benx nyei die nyei ndau, naaiv benx nyei ong nyei ndau, naaiv benx nyei ndau, nyei gorx nyei ndau, nyei youz nyei ndau. Mbuo mienh ziex norm dorngx laaix ndau-touv nzaeng jaax. Maaih deix mv zeiz gorngv ndau-touv hnangv, laaix ndeic-nqenx nzaeng jaax yaac maaih. Apc^laa^ham benx yietc dauh dongh wuov ninh hnamv taux nqa'haav hingv nyei sic, mv zeiz daan mangc ninh nyei seix zeiv. Se gorngv daan mangc ninh nyei seix zeiv nor, ninh baeqc baeqc duqv naaiv kuaaiv ndau daaih biopv jienv ninh auv gaux mi'aqv. Mv baac se gorngv nqa'haav hingv ninh daic njiec taux ndau ni, fu'jueiv nyei seix zeiv oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv se benx nqa'haav hingv nyei mienh oix zuqc buangh nyei sic. Mv baac ziex dauh mienh dongh wuov maiv hnamv taux nqa'haav hingv nyei sic, kungx hnamv taux minc zinh. Nqa'haav hingv mbuo haaix jangx liouh jienv sic bun fu'jueiv tengx mbenc, aqc duqv mbenc maiv sung. Naaiv za'gengh la'nyauv nyei. Maaih Ziouv nyei mienh mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc hnamv longx, hnamv taux maiv zeiz daan gorngv duqv daaih aqv gaux aqv. Mbuo zuqc hnamv taux mbuo mv yietc liuz yiem, nqa'haav hingv maaih mbuo nyei fu'jueiv. Mienh yaac mv yietc liuz yiem, nqa'haav hingv maaih mienh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic ih zanc mbuo mv gunv mbuo ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei bungx hnyouv mv baac mbuo zuqc jangx jienv, se gorngv meih mbuo maiv yiem, meih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav-fun guaav-faqv, ninh mbuo haih hnangv mbuo nor nyei fai? Ninh mbuo maiv haih. Weic naaiv meih mbuo ganh oix zuqc hnamv taux, ih zanc yie zoux nyei haaix nyungc nqa'haav hingv haaix dauh aengx borqv jienv mingh. Beiv hnangv ih zanc yie zuangx ndiangx, nqa'haav hingv haaix dauh gaeqv biouv nyungc wuov. Apc^laa^ham maaih hnyouv yuonh nyei, ninh maiv hnamv taux mienh nyei baeqc ga'naaiv. Horpc zuqc zoux nyei ninh ziouc zoux. Ninh hnamv haic ninh nyei auv. Ninh auv daic njiec ndau ninh za'gengh nzauh. Ninh tov biopv naaic, mienh bun ninh biopv, ninh laengz maaiz. Maaiz liuz benx ninh ndau-touv liuz, naaiv kuaaiv ndau za'gengh yietc liuz benx ninh buonc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung liuz mbuo aengx manc-manc gorngv jienv mingh oc. O weic Tin-Hungh nyei dorn, mbuo mienh muoz fai horc, jauv yaac gorngv duqv daaih buangh doic. Gauh mbuo Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Apc^laa^ham nyei maengc. Ninh duqv ninh naaiv dauh dorn-ndoqc nyei ziangh hoc ninh se gox haic aqv. Mv baac ih zanc taux ziangh hoc ninh nyei dorn yaac horpc zuqc maaih jaa. Mv gunv ninh maac mv yiem, ninh diex oix zuqc liuc leiz fu'jueiv nyei seix. Mbuo mienh naaic se gorngv, mv gunv meih ndongc haaix maaih banh zeic, ziangh duqv ndongc haaix longx, jaa-dingh jaa-ndiev ndongc haaix nyei hoz, mv baac da'faanh meih mv maaih jaa, naaiv domh mienh yaac tengx meih nzauh. Ih jaax hnoi mienh nor nziex mbuo maaih sou nzaangc, mbuo maaih gong, mbuo maaih ziex nyungc faang-mbienc nyei jauv, zoux bun mbuo maiv nangc jangx taux oix zuqc orn jaa. Mbuo ganh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei jaa-junc, mbuo maiv jangx taux naaiv. Mv baac zinh ndaangc nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv dorn fai sieqv, da'faanh meih mv maaih jaa, bun cing gorngv meih ziouc se maiv gaengh nzoih, ziouc se maiv gaengh dunh yunh. Longx ciouv yaac baac, mbuo ganh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih ganh nyei buonc. Weic naaiv taux ziangh hoc oix zuqc lorz auv bun ninh nyei dorn, I^sakc, longc. Apc^laa^ham benx yietc dauh dongh wuov Ziouv heuc ninh cuotv daaih. Ziouv laengz waac bun ninh gorngv, Yie oix ceix fuqv bun meih. Mv gunv ndau-touv nyei jauv, mv gunv zeiv-fun zeiv-faqv nyei jauv, mv gunv nyungc-nyungc ga'naaiv dongh wuov baamh mienh qiemx zuqc longc nyei, Ziouv oix ceix bun ninh. Mv baac ih zanc ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Apc^laa^ham yaac maiv tuix bouc. Ninh mv gorngv mbuox Ziouv gorngv, Ziouv, meih gorngv meih oix bun yie maaih zeiv-fun zeiv-faqv hiaangx daaih buangv nzengc naaiv lungh ndiev, hnangv gu'nguaaic lungh nyei hleix, hnangv ga'ndiev koiv nyei sai-ziou camv. Mv baac ih zanc yie maaih nduqc dauh dorn-ndoqc. Mv baac mbuo buatc yietc nyungc dongh Apc^laa^ham zanc-zanc zoux nyei se ninh zanc-zanc muangx Ziouv nyei waac. Ninh maaih hnyouv suonc nyei muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mienh naaic gorngv taux muangx waac se maiv daux nzuih, maiv nzaeng, maiv daux zueiv. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo haiz horpc deix mv horpc deix, horpc nyei jauv naaic se horpc mbuo nyei hnyouv oc. Haiz oix deix maiv oix deix, mv baac yie laengz zoux nyei naaiv se muangx waac nyei mienh. Muangx waac nyei mienh, mienh gorngv haaix nyungc mbuo mv nzaeng, mbuo ei jienv zoux. Apc^laa^ham se benx naaiv nyungc mienh. Ih zanc taux ziangh hoc oix lorz auv bun ninh nyei dorn longc, se oix lorz mbuangz. Ninh ganh yaac gox haic aqv. Ninh maiv haih mingh, mv baac ninh maaih yietc dauh bou dongh waac caux ninh yiem daaih lauh, ninh nyei bou yaac gox aqv. Naaiv dauh bou za'gengh ziepc zuoqv haic, liuc leiz yaac fu-sux Apc^laa^ham taux ih zanc. Ih zanc Apc^laa^ham gox haic aqv. Mv baac Ziouv gorngv Apc^laa^ham nyei seix zeiv se Ziouv za'gengh ceix fuqv Apc^laa^ham, nyungc-nyungc dongh Apc^laa^ham zoux nyei, Ziouv za'gengh ceix fuqv ninh. Ih zanc ninh gorngv ninh gox aqv. Ninh mv haih dongz sin mingh naaiv mingh wuov hnangv zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc. Ninh maaih yietc dauh bou dongh tengx ninh goux nzengc ninh jaa-dingh jaa-ndiev wuov dauh bou. Ninh oix naaiv dauh bou laengz waac gorngv, Meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei tengx yie lorz auv bun yie nyei dorn longc. Oix zuqc dengv jienv naaiv dauh Ziouv nyei mbuox, dongh zeix lungh zeix ndau nyei wuov dauh Tin-Hungh, laengz waac gorngv meih oix zuqc lorz auv bun yie nyei dorn longc. Mv baac maiv zeiz lorz naaiv norm deic-bung nyei, maiv zeiz lorz Janx, maiv zeiz lorz ga'nyiec fingx nyei mienh. Oix zuqc nzuonx ninh nyei loz-deic-bung mingh lorz ninh nyei cien-ceqv nyei muoz-doic. Ninh nyei cien-ceqv, ninh nyei muoz-doic se dongh wuov ninh hiuv duqv nyei, lorz daaih benx ninh ganh nyei mbuangz. Bou yaac gamh nziex nyei nza'heix aav dangh mingh taux, mv gunv gorngv nzengc haaix nyungc yaac baac, mienh maiv laengz daaih fai lorz maiv duqv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh nyei bou naaic gaax ninh, Se gorngv yie mingh taux ei meih nyei waac lorz mv baac lorz maiv duqv, fai lorz taux sieqv yaac maiv kangv daaih, nyungc yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie oix zuqc dorh meih nyei dorn nzuonx mingh fai oix zuqc aengx lorz ndorm nyei sieqv? Apc^laa^ham gorngv, Cin-maanc maiv dungx dorh yie nyei dorn nzuonx nyei loz-deic-bung, yaac maiv dungx lorz ndau nyei mienh bun yie nyei dorn longc. Meih oix zuqc lorz yie nyei cien-ceqv yiem yie nyei loz-deic-bung wuov daaih taux naaiv. Mv baac se gorngv meih mingh taux ei jienv mbuo laengz nyei yietc zungv waac zoux nzengc aqv, sieqv maiv kangv daaih. Se gorngv hnangv nor nor, funx gorngv meih caux yie laengz nyei waac se tuix aqv, mv maaih haaix nyungc dongh waac haih nzenc zuqc meih yaac nzenc zuqc yie. Apc^laa^ham nyei bou za'gengh muangx jienv Apc^laa^ham nyei waac, dorh jienv ga'naaiv mingh camv nyei. Ging-Sou gorngv taux wuov dauh bou ziouc dorh jienv 10 dauh ninh nyei ziouv nyei lorh torh caux ziex nyungc maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv cuotv jauv mingh dongh waac ninh nyei loz-deic-bung, benx Naa^ho nyei zingh fai Naa^ho yiem nyei dorngx. Mingh taux zingh ga'nyiec nyei ziangh hoc, ninh buatc m'sieqv dorn cuotv daaih camv nyei weic zaangh wuom bun ninh mbuo nyei saeng-kuv hopv. Wuov dauh bou ziouc yiem wuov daux gaux, tov Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv gorngv haaix dauh sieqv dongh waac Ziouv mbenc ziangx oix bun yie nyei ziouv, Apc^laa^ham nyei dorn, zoux auv wuov dauh, bun yie haih hiuv duqv. Ninh gorngv, Se gorngv yie mingh gan haaix dauh tov wuom hopv, Wuov dauh sieqv gorngv, Gunv hopv maah! Liuz yie aengx oix dox fai yie aengx oix mingh zaangh wuom daaih bun meih nyei saeng-kuv, meih nyei lorh torh hopv beuv nzengc mingh. Se gorngv haaix dauh sieqv hnangv nor dau, ninh funx gorngv m'dauh sieqv benx Ziouv mbenc ziangx nyei wuov dauh sieqv. Ninh daux gaux maiv gaengh setv, maaih dauh sieqv ziouc cuotv daaih. M'dauh sieqv heuc Le^mbe^kaa. M'dauh sieqv ndaam jienv nie haaix louh. Le^mbe^kaa se benx Me^tu^en nyei sieqv. Le^mbe^kaa nyei gux heuc Min^kaa. Min^kaa zoux Naa^ho nyei auv. Naa^ho se benx Apc^laa^ham nyei youz. Bun cing gorngv Apc^laa^ham nyei fun, fun-sieqv, cuotv daaih zaangh wuom bun saeng-kuv hopv. Ninh daux gaux liuz, ninh yaac hungx jienv dauh sieqv mingh liuz aeqv, tov wuom. M'dauh sieqv ziouc gorngv, Domh gorx aac, gunv hopv maah! Sieqv ziouc bungx nie haaix louh njiec daaih liuz bouh bun ninh hopv. Hopv liuz, wuov dauh sieqv gorngv, Yie corc oix mingh zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv. Mv zeiz daan hopv diqv dien fai ndiepv diqv dien. Ging-Sou gorngv, m'dauh sieqv gorngv, Yie oix zaangh daaih bun meih nyei lorh torh hopv beuv. Mienh muoz-doic aac, bun cing gorngv naaiv dauh sieqv maaih banh zeic, maaih qaqv, yaac za'gengh hnangv jangx haih zoux cuotv ziex nyungc. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv, se gorngv mbuo benx sieqv dorn maaih deix mbuo bouh ga'naaiv mbuo kungx gorngv mbuo maiv henv, mbuo maiv maaih qaqv, liuz mbuo tov mienh. Mv baac ih zanc naaiv dauh bou benx m'jangc dorn daaih tov ninh wuom, ninh yaac bun hopv. Maiv daan bun naaiv dauh bou hopv, ninh gorngv ninh aengx oix mingh zaangh wuom daaih bun wuov dauh nyei lorh torh hopv beuv nzengc. Bun cing gorngv m'dauh sieqv ninh za'gengh maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv longx nyei, maiv nzaeng qaqv, maiv njapv ganh nyei qaqv. Dauh bangv mienh se gorngv qaqv jaaix, ninh nziex mbuox wuov dauh bou, Oix hopv meih ganh mingh zaangh, fai aeqv, dongh yie zaangh daaih mv deix meih hopv, hopv liuz meih aengx dorh nyei nie haaix louh mingh zaangh bun wuov lorh torh hopv duqv nyei daaih yie yiem naaiv zuov. Mv baac Le^mbe^kaa mv hnangv nor gorngv aqv. Le^mbe^kaa gorngv, Meih gunv hopv oc, domh gorx, meih gunv hopv beuv mingh. Aav dangh yie aengx oix mingh zaangh wuom daaih bun lorh torh hopv. Liuz zoux bun m'dauh bou ninh ziouc hiuv duqv gorngv, dongh naaiv dauh mienh aqv, Ziouv mbenc ziangx weic bun I^sakc zoux auv wuov dauh sieqv. Ninh haiz liuz wuov dauh sieqv gorngv nyei waac ei ninh daux gaux nyei waac. Wuov dauh dorn nyei auv se dongh m'dauh aqv. Ninh ganh nyei hnyouv hnamv, Ziouv tengx yie zoux ziangx ziux ninh gorngv nyei yietc zungv cuotv daaih doix-diuc nzengc, mv baac ninh aengx mangc jienv mingh wuov douc mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Wuov dauh bou ninh buatc liuz mv deix sic, ninh ziouc liemh zeih zorqv mv nyungc janx aqv. Yiutai Mienh se ninh mbuo nyei mba'zorng yaac dangh jienv huin nyei weic naaiv. Ninh zorqv wuov mba'zorng huin daaih tengx dauh sieqv dangh jienv, aengx zorqv yietc doix jiem oc. Mbuo mienh nor mbuo oix gorngv sieqv mbuo dorh yietc doix jiem oc, nyaanh wuov nyungc dorh mingh gorngv sieqv. Naaiv Apc^laa^ham ninh bun jiem bun ninh nyei bou dorh daaih. Ninh nyei bou zorqv naaiv jiem daaih bun dauh sieqv dangh jienv. Liuz dauh bou aengx naaic gaax wuov dauh sieqv, Meih se haaix dauh nyei sieqv? Meih nyei biauv yiem haaix ndau? Ninh yaac gorngv taux ninh benx Mbe^tu^en nyei sieqv. Ninh nyei ong heuc Naa^ho, ninh nyei gux heuc Min^kaa. Ninh gorngv baac, ninh aengx gorngv mbuox wuov dauh Apc^laa^ham nyei bou, Yie mbuo nyei biauv maaih miev, maaih mbiauh nqaauv camv nyei uix saeng-kuv, yaac maaih dorngx bun meih bueix nyei. Wuov dauh bou ziouc a'hneiv haic gueic njiec ndau baaix Ziouv, yaac ceng Ziouv. Ninh gorngv ninh ceng Apc^laa^ham nyei Ziouv weic zuqc naaiv dauh Ziouv maiv guangc ninh laengz nyei waac, zungv ziepc zuoqv nyei zoux longx nyei bun yie nyei Ziouv. Yie ganh aeqv, Ziouv yaac dorh jienv yie daaih taux naaiv daaih, taux Apc^laa^ham nyei cien-ceqv nyei biauv daaih. Ninh yiem wuov daux gaux. Sieqv ziouc tiux nzuonx mingh wuov biauv, zorqv naaiv deix yietc zungv jauv-louc gorngv mbuox ninh nyei maa caux ninh nyei biauv zong nyei mienh. Mv dauh sieqv nyei gorx nyei mbuox heuc Laa^mbaan. Laa^mbaan haiz ninh nyei muoc hnangv naaic gorngv, ninh ziouc siepv nyei gaanv jienv tiux cuotv daaih mingh lorz Apc^laa^ham nyei bou. Weic zuqc Apc^laa^ham nyei bou dorh wuov deix ga'naaiv bun wuov dauh sieqv liuz, dangh jienv mba'zorng huin, aengx dangh jienv jiem. Laa^mbaan buatc liuz mv deix yietc zungv ga'naaiv, ninh yaac haiz gorngv mv dauh mienh hnangv nor gorngv nyei waac, weic zuqc ninh nyei muoc gorngv bun ninh muangx liuz, ninh ziouc gaanv jienv tiux cuotv mingh lorz Apc^laa^ham nyei bou. Liuz mingh taux Laa^mbaan gorngv, Daaih oc. Meih se Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Meih fungc souv jienv naaic ga'nyiec hnangv. Yie zungv liuc leiz biauv yaac liuc leiz ziangx lorh torh yiem nyei dorngx. I muoz zungv zipv kaeqv, buatc nyei fai? Le^mbe^kaa zorqv wuom bun Apc^laa^ham nyei bou hopv, aengx zaangh wuom bun ninh nyei saeng-kuv hopv beuv nzengc. Ninh nyei gorx Laa^mbaan tiux cuotv mingh cingv naaiv dauh bou bieqc ninh nyei biauv, gorngv, Yie mbuo mbenc ziangx dorngx bun meih bueix, mbenc ziangx liuc leiz ziangx ndau wuov saeng-kuv qiemx longc qiemx yiem nyei dorngx, zoux bun naaiv dauh bou ziouc aengx jaa hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Ninh gengh gan jienv bieqc mingh. Liuz ninh mbuo ziangh biauv mienh za'gengh mbenc nyanc mbenc hopv, ninh mbuo mbenc hnaangx daaih zipv naaiv dauh bou. Mv baac naaiv dauh bou gorngv, Yie mv nyanc oc. Zuov yie gorngv ziangx nyei sic yie cingx daaih nyanc. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo hnamv taux ih zanc nyei mienh fai hnamv taux minc zinh nyei sic nor, ziex nzunc zoux bun mbuo zoux nyungc-nyungc douh ganh liuz maiv nangc muangx Ziouv nyei waac. Naaiv dauh bou ninh daaih taux daaih, ninh maiv zeiz huaang-huaang zaang-zaang nyei zoux. Bieqc biauv daaih mienh mbenc ziangx lai-hnaangx baaix nzoih die nzengc heuc ninh nyanc, ninh yaac maiv nyanc, ninh oix zuqc gorngv dangh ninh jauv sung mingh. Naaiv se benx maaih Ziouv nyei mienh. Naaiv dauh bou caux Apc^laa^ham yiem daaih lauh. Ninh duqv Apc^laa^ham nyei sienx fim. Ninh yaac duqv Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv. Apc^laa^ham dongh ninh nyei auv daic nyei ziangh hoc, mienh baeqc baeqc bun ndau ninh zangx ninh nyei auv, mv baac ninh maiv longc, ninh ganh laengz maaiz. Ih zanc ninh nyei bou fih hnangv nyei, daaih taux daaih, mienh gorngv nyanc hnaangx aqv. Mv baac ninh gorngv, Yie maiv nyanc hnaangx. Yie oix zuqc gorngv taux yie nyei jauv sung nzengc mingh yie cingx daaih nyanc. Naaiv se benx Apc^laa^ham nyei bou orqc. Mienh muoz-doic, ih korv-fiqv haic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic zuov diuh nzunc mbuo buangh mbuo daaih manc-manc aengx gorngv borqv jienv mingh oc.